E ai ki ngā kōrero o te wā, kei te tino whanake te rāngai hua kiwi. I kōrero au ki tō tātou tohunga ohaoha, ki a Brooke Grant i te wiki nei. Ko taku pātai tuatahi, mēnā e mōhio ana ia ki ngā kōrero i puta i ngā rangi whakatā nei mō te tāhawahawatanga o ētahi hua kiwi. Ki ngā pūnenga kua pai anō, he mea ohorere, he mea āwangawanga mō te paku wā noa iho, engari kua whakatika i taua raruraru. Nō runga i tēnā, kīhai ngā mākete i paku koni, i paku neke. Nei, me puta mai he pūrongo e hauruturutu ai i te rāngai, kātahi ngā mākete pūtea ka nuku ai. Nā, hei tauira ko taua mate PSA i pā mai ina ono tau pea ki mua. Pēhea te nui, te kaitā, te rahi rānei o te rāngai huakiwi i tēnei whenua? I tērā tau ka riro ai te 1.5 piriona tāra, nā kō atu i te 13 piriona tāra mō te rāngai miraka. Engari he painga anō ōna, hei tauira, Ko ia te te rāngai hokohoko tuatahi mō ngā huarākau ki konei. Ā, tuarua, mō te riro pūtea ā-heketea whenua nei, ā, ka mutu i a ia, mō ngā rāngai katoa. Ā, waihoki, he rāngai kaha ki te whiwhi kaimahi. Heoi, ki tō tāua nei hau kāinga ki Te Moana-a-Toi, ko ia te te kaiwhakawhiwhi mahi ā-mātuatua. Engari i kōrero mai koe mō te te pānga mai o te mate PSA ki te rāngai huakiwi i te tau 2010. Kua piki te ora o taua rāngai mai taua wā ki nāianei? Āe marika. I tērā tau, i eke te rāngai nei ki taumata anō mō te nui o ngā huakiwi i tono atu ki tāwāhi. Kua whakarite ai rātou i tētahi momo hua kiwi anō e kaha ana tōna ārai i tēnei mate. Heoi, ka paku pā mai taua mate i ētahi wā ki ētahi rohe, engari mō te nuinga kua turakina marika. He rāngai tūmārō tēnei, ēkene pea mehemea ko tō tāua Ā, nei tūpuna tērā, ka tākaia tōna upoko ki te aka huakiwi pea. Tēnā koe. Nā, i, he kaiwhakatupu huakiwi Māori kei waho rā? Āe. Ā, kei te takiwā o te ono ōrautanga o ngā huakiwi katoa o konei, ā, ka ahu mai i ngā kaitipu Māori. Nā, ko te, te kamupene, te kāhui kaitipu Māori nunui, ko Te Awanui Hukapack ki Tauranga Moana. Nā, he ono ōrautanga i tēnei wā, engari e ai ki ngā, ngā mātanga o te rāngai nei, kāore roa ka tipu ka rea taua nama, nō runga i te, te whānake o te waitohu Māori ki tāwāhi. Pēhea te whanaungatanga i waenganui i a Awanui Hukapack me Zespri? Nā te mea ko Zespri tētahi atu o kaiwhakatupu huakiwi nui o te motu, pēhea te whanaungatanga i waenganui i a rāua, i a Awanui Hukapack me Zespri? Kua pai, ā, kua, kua whānake i ēnei tau, ā, kua pahuri ake. Nā, he aha i pēnā ai? Ā, tuatahi, ā, he kounga, he painga motuhake tō ia te tokorua rā. Ā, ko tō Zespri, tō te tōtorohanga whānui ki ngā mākete, ā, o te ao whānui. Ko tō Te Awanui, ko te waitohu Māori, nā he mea a kaha kanehe ai ki tāwāhi. Nā, whakakotahi ai i aua kounga, ā, kua pai ake, kua kaha ake rāua tahi. Tuarua, ā, he ōrite tō rāua tirohanga whakamua, ā, he tirohanga whakamua tō Oh, he tirohanga pae tawhiti tō, tō Zespri, ā, he tirohanga pae tawhiti tō, tō tātou ko Ngāi Māori, ā, ko Te Awanui Hukipack tērā. Ko tētahi painga o tērā, i te pā mai o taua mate PSA, ā, i, i manawa tītī rātou i mau tonu ki te hoe, i runga i te whakaaro a tōna wā ka pai anō. Nā, hei kōrero whakamutunga, ki taku nei rongo, kua whakaheke tōtā rāua tahi ki te whānake i tēnei whanaungatanga. Ā, mā te kōrero, te, te matapaki, te wahai i ō rāua ake, ā, whāinga, hiahia, āwangawanga, take. Nō runga i tēnā, ā, I tēnei wā, he kotahi te hoi o te waka, ā, he kotahi te aronga o te waka. Nā, ki ahau nei he mea whakahirahira tēnei mō ā tātou pākihi katoa, te whakarongo, te kōrero me te whakarongo ki ō hoa pākihi ā-roto nei, ā-waho nei hoki. Tēnā koe e hoa, me pēhea kē hoki te mihi ki a koe. Kua puta he hua i ō kōrero ki ngā Kiwi katoa e mātakitaki mai ana? Nō reira kāre kore e mārama ana ngā Kiwi katoa ki ngā kōrero mō ngā hua kiwi. Nō reira tēnā koe. Kia ora.